Ami husi kompañia Konsórsiu Austin Beverage, Befresca, hato'o ami-nia congratula ba GMN TV nian aniversáriu ba dala ualu. Ami-nia esperansa no dezeju GMN TV kontinua hetan susesu hodi akumula informasaun ho inovasaun ba povu doben Timor-Leste. Parabéns, parabéns, parabéns. Parabéns.